Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Reska Sapitri, mahasiswa KKN dari Universitas Muhammadiyah Bengkulu. Nah, di sini saya akan sosialisasi tentang cara etika batuk dan pilek di tempat umum. Nah, kalau kita lagi batuk dan pilek, sebaiknya kita menggunakan masker. Tutup mulut dan hidung kita menggunakan masker agar tidak menyebar kepada orang lain. Kalau tidak ada masker, kita bisa menggunakan tisu atau lengan tangan bagian dalam kita seperti ini. Dan buang tisu dan masker ke tempat sampah, dan jangan lupa cuci tangan kita pada air yang mengalir. Nah, baiklah, itulah sosialisasi dari saya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam